y a un chat, non? Il y a un chat, il ne manquait plus que ça, il y a un chat maintenant. C'est toi, maman, qui fait ce bruit? Moi, je veux pas de chat, je suis allergique, là. Il est ce chat. Minou! Ça vient de là, hein. Il est sous le fauteuil. Minou! Où t'es? Où il est le minou? Où il est le minounou? Oui. Je suis con, c'est la sonnerie de mon téléphone. Ça va plus, j'y suis plus, hein? Maman, oui, je vois bien que tu caresses mon téléphone, je vois bien. Tu me le donnes, hein? Ah, merci, oui, il est gentil. Comment il s'appelle? Je vais te le dire. Nadine, gagné. Allez, hop. Allô, ouais. Bah oui, c'est moi, c'est mon numéro. Alors, il est réveillé? Et qu'est-ce qu'il fait? Il lèche le médecin? Ah, bah alors, c'est qu'il est en confiance. Alors, ça va, je suis sûr. Hein? Le relève le drap, s'il te plaît. Dis-moi s'il remet sa queue. Bah, alors, passe-le-moi. Eh ben, passe-le-moi, c'est pas lui qui va prendre là, tu le lèves son oreille et tu mets l'appareil. Qui c'est, Raoul? Qui c'est? C'est maman. Oh là, tu la reconnais, ta maman. Oui, là. Eh oui, ne m'en pas la maman. Elle travaille. Ouh là là, c'est bien, mon Raoul, il remue ta queue. Hein? Tu remues ta queue. Tu remues ta queue. Excusez-moi, docteur.